Amen. Mơ̆ng Yêsu ñu mŭt amăng pran jua ƀing ta. Anŭn, hmâo Yêsu kar ƀu thâo prăk met, jing prăk met, ƀu thâo truh, jing thâo truh. Anŭn Yêsu yơh ngă kơ pran jua mơnuih ƀing ta. Anŭn Yang Ơi Adai dŏ amăng ƀing ta. Anŭn djŏp bruă ta ngă. Anŭn ta tui prăk met. Anŭn Ơi Adai dŏ amăng ƀing ta, ta mơ̆n kơ bruă Ơi Adai. Kâo bơni Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta. Ta thâo prăk met. Pran jua tơlơi mĭn ta prăk met, tơlơi dŏ ta prăk met, sum ao ƀu prăk met, chương trình ta kiăng kơ ăt adoh kơ Ơi Adai anŭn ta khŏm prăk met. Mơ̆ng Yêsu dŏ amăng pran jua ƀing ta, ta thâo prăk met. Ƀing ta tơl prăk met, Ơi Adai ngă pran jua ta, ta thâo prăk met. Anŭn mơ̆ng Yêsu dŏ amăng pran jua ƀing ta. Mơ̆ng tui phung hlăk ai tơlơi dŏ. Anŭn yơh anai thâo ta prăk met kơ tơlơi hmâo Ơi Adai. Thâo tơlơi sum ao, thâo tơlơi sum ao. Tơlơi sum ao anai đang hmâo ta. Samơ̆ Yêsu dŏ amăng pran jua ta, lui pơ̆k sang lĕ lui prăk met. Tơlơi dŏ, tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi ngă yang kơ Ơi Adai. Kâo bơni Ơi Adai, bơni ƀing ta.